يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Алгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 131-нчи дарсгъа гелдик. Бу да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьажда этген хутбасыны къалгъан ери. أيها الناس, гьей инсанлар, إن لنسائكم عليكم حقا, сизин къатунларыгъызны сизин уьстюгюзде гьакълары бар. Ай, ону маънасы, къатун этип алгъан сонг, сен огъар борчлу болуп токътайсан. ولكم عليهن حق. О кепде о къатунлар сизге къатун болуп гелген сонг, о къатунлар да сизге борчлу болуп турагъан гьакълары бар деген. Сюйгеним этемен деп эр айтма да ярамай, сюйгеним этемен деп къатын да айтма ярамай. Шариат салгъан экисине де рамкалар бар. Ай, гьакълар деген зат. Не гьакълардыр къатынгиши эрге борчлу болгъан? Гьали буланы айтсанг, кёп къатунлар ишлеме сюймейген болуп къала. Дагъы уьйде иш этме сюймейген болуп. Болса да айтабыз. Эрлери зулму этегенлер болуп къала, къатунлагъа артыкъ бек ишлетип. Къатынгиши айтып бола: «Гьей, эрим, сагъа Аллагь рази болсун. Шу мен этеген ишлени борчлу тюгюлмен сагъа этмеге. Но Аллагь учун этемен, этген затны къадирин бил», — деп айтып бола. Муна къатынгиши эрине бакъгъан якъдагъы гьакълары. ألا يوطئن فرشكم غيركم. Ай, сизин тёшеклеригизде сизден къайры адамны ятдырмамакъ. Ай, бир сени булан ята. Эки адамгъа эрге барып болмай чы бир къатын. ولا يدخلن أحدا تكرهونه بيوتكم إلا بإذنكم. Сизин уьюгюзге шу къатунлар гийирмесин сиз сюймейген адамланы, ай, сюймейген адамланы сизден изнусуз. А сен сюймейген адамлар ким бар болуп бола? Сени атанг-ананг тюгюл чю. О ерде хоншу болуп бола бир арив жагьил яш. Яда ону одноклассниги болуп бола. Сен сюемисен одноклассник гелгенни? Сен ёкъда. Сюемисен, сен эшексен. Сюймеймисен, нормальный адамсан. Неге тюгюл эсе, шолай дагъы. ولا يأتين بفاحشة. Изнусуз дей. Изну беремисен, гьали, масала, къуллукъ булан гелемисе, гелип гетемисе, другое дело. Амма гирип, гечеде къалып, чай да ичип, сен она рейс этесен, Аллагь рази болгъур деп сагъа, о ярамай. ولا يأتين بفاحشة. Дагъы да къатунланы гьакълары эрге бакъгъан якъда саякъ айланмамакъ, зиналыкъ этмек. Дагъы да фахишат деп айта, гюнагь иш, эрге къаршы турмамакъ. فإن فعلن, муна шу затланы этсе къатынгиши, فإن الله أذن لكم أن تعضلوهن. Шу Пайхаммар алайгьиссалам гери ургъан затланы этсе, эргишилени ихтияры бар не этмеге? Шолардан, шолагъа تعضلوهن деп айта, тёшекде айрылмакъ шолардан. Ай, шо къатын булан ятмайсан. Шогъар бираз тарлыкъ этесен, къыйын этесен. Гёремисен? Уруп, гьали бола бирев къатынны къыдырса, оьлтюремен деп уруп оьлтюрюп къоя. Оьлтюрме ихтиярынг ёкъ. Балтаны сапдагъы булан санлары сынгъынча тюйме ихтиярынг ёкъ. Болду, болду. Къатынгиши яман затны этди. Не этме тарыкъ? Азмы олай эргишилер яман затны этип къоягъанлар? Оьзлени шолай тюйсе, сюеми? Этген буса гюнагь, оьзюнде Аллагьны даралыгъы. Сюемисен, сакъла, сюймеймисен, яхшы ёлгъа йибер. Боламысан, тавба этдирип сакъла. Англашылдымы? Болмаймысан, йибер. Динибиз шолай рагьмулу булан гелген. Гьар саякъ айлангъан саялы эргишилер булан къатынлар айланамыса, азмы эргишилер саякъ айланагъан? Къара, бир къатынгиши айланса, ой деп чекелери турады тюгюлмю эргишини? А оьзю айланамыса, ярай оьзюгер не этсе де. Аллагьны янында экиси де бир. Аллагьны янында къатынгиши айланса да, эргиши саякъ айланса да бир йимик гюнагь. Амма яшавда къатынгишиге бек эрши дагъы. Неге тюгюл эсе, эргиши ону сакълай, бар затны эте, о буса башгъагъа бара. Амма эргиши айланып къойса да, ону къатын тюгюл дагъы сакълайгъан ону. Дюньяда айып кёп бола, амма ахыратда гюнагьы бир йимик бола. وتهجروهن في المضاجع. Шолай этсе, сизин ихтиярыгъыз бар, гьа, бар гьали къатын деп, шону айрыча уьйде ятдырма, сюйсенг, шогъар бир тарчылыкъ этип къысмагъа. وتضربوهن, урма да ярай деп айта, амма нечик урма ярай? ضربا غير مبرح. Ай, бек къатты кюйде урмай, яра салагъан кюйде урмай. Ох, кёпе ёкъ эли. Шу затны къаравулламагъан эдим сенден деп, Бир аягъына къыздырмагъа, бир ерине урма ярай, но сындырмагъа, санын къаралтмагъа шолай ярамай. Амма динде сёгюлген бетине урмагъа. Амма къалгъан ерине ярай. Аз-маз къыздырмагъа. Яра салма ярамай. فإن انتهين, шо къатынгишилер, шо этеген яман затлар бар чы, шунда эсгерген, тынгламай къоя, яда биревню гийирип къоя уьйге сен ёкъда. Шолай затны этмакъдан дагъы шо токътаса шо къатынгиши, тавба этдим, гьёкюндюм, къойдум десе, وأطعنكم, сагъа Аллагьны хатири учун деп тилеп, сагъа гьали энни сонг оьлемен, сен айтагъанны этемен деп мутиъ болса, فعليكم, сизге шо вакъти борч бола, رزقهن, шоланы ризкъын бермеге, وكسوتهن بالمعروف, шоланы гийдирме де гийдирме деп айта, опурагъын да. Я, сен баягъы да 10 йыл алда булай этген эдинг, унутуп турмайман, алмайман ашама да, алмайман гийме деп турмагъа ярамай гьали къатынгишиге. Яда сакъла адам йимик, тавба этген адамны. Яда буса йибер гьалал кюйде. وإنما النساء عندكم عوان, дей. Къатынгишилер деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шу гьадисни эшитген адам, шу хабарны эшитген адам, къатынгишилер Пайхаммарны сюймей къоюп боламы? Нечик рагьмулу Пайхаммар болгъан. Ислам дин къатынгишиге зулму этген дей. Гёресен, не гьалда къатынгишиге насигьатны, лап узакъ кёп сёйлеген зат къатынгишини гьакъында сёйледи ахырынчы насигьатында. Шо къатынгишилер сизин яныгъызда дей, عوان, бир пленницалар йимик, осал кёмекчилеригиз. ولا يملكن لأنفسهن شيئا. Оьзлер оьзлеге бир затгъа да ихтияры ёкъ дей. أخذتموهن بأمانة الله. Ай, Аллагьны аманат этип шоланы аласыз къарув сакълажакъгъа. Атасы бир башгъа адам гелип гетсе, алып гетме сюйсе, йибермей чи шону. А сагъа, гьа, гебинни къыйып, гьалал шу деп инанып сагъа йибере шону. واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Шоланы авратларын гьалал этдигиз Аллагьны калималары булан. Яни къатын этип алагъан заманда айтасан чы, Аллагьны буйругъу булан, Пайхаммарны шариаты булан деп, гьалал кюйде гебин къыйып алдынг дей шону, аласыз дей. فاتقوا الله, Аллагьдан къоркъугъуз, في النساء, къатынлагъа бакъгъан якъда дей. Шо къатынгиши осал деп, шогъар зулму этип, шогъар гючюм чата деп къыйнамагъыз деген. Ай, эрши затсан, сенден эсе о хоншуланы къатыны арив, о къурдашымны къатыны арив, я ону не гюнагьы бар, гёзлеринг чыкъгъыр деп айтса, тюз бола. Сен алгъансан рази болуп, тюгюлмю? Рази тюгюлмюсен? Сакъла муну арив бирдагъы, бирдагъы дёртню ал онда шагьарда арив барын сайлап-сайлап. Но бугъар зулму этме. Муна эргишилик. Ону не гюнагьы бар, о къыз вакъти сен сайлап алгъан эдинг. Къоюп оьзю сюегенлени де сен сюе деп, оьзю сагъа гелген эди о. Муна шулай. Бола чы да, алып ошатмайман. Не затдыр ошатмайман? واستوصوا بهن خيرا. Шо къатынгишилеге болгъанча яхшы болугъуз дей. Адамлар итни де сакълай, гьаплап турагъан гьайванны да сакълай. Шо къатынгишини нечакъы сюймесенг де, Аллагь учун, Аллагьгъа инанагъан саялы, Пайхаммарны буйругъун юрютмек учун сакъла шуну, зая этме гьали. Къувалама. Арив сен сюеген вакъти арив эди, гьали яшлар да тавуп, бираз уллу болуп, бираз санлары да эрши болгъанда, сен оьктем болгъан саялы. ألا هل بلغت деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен шуну етишдирмедимми деген. Бары да асгьабалар: «Бала, етишдирдинг, я Расулаллагь», — деген. «اللهم اشهد, Аллагьым, сен шагьат бол», — деген. Шуну булан къалды дагъы да бу насигьатны бирдагъы гесеги. Иншааллагь, узатарбыз гелеген дарс. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.